Londres en majesté. La capitale du Royaume-Uni est en fête ce 17 juin 2023 pour la première parade du roi Charles III, appelée Trooping the Colour. Équivalent de notre fête nationale, ce défilé militaire célèbre les soldats mais aussi l'anniversaire du souverain, même s'il ne s'agit pas de la date officielle de naissance de Charles III. Vers 10h30, heure de Londres, la duchesse d'Édimbourg est apparue tout de blanc vêtue dans une calèche, aux côtés du mari de la princesse Anne, Timothy Lawrence, son propre époux Édouard étant à cheval aux côtés du roi Charles III. Brisant une tradition de 36 ans, Charles III a fait son entrée sur le Mall, devant ses troupes, à cheval. La reine d'Angleterre avait abandonné cette façon de défiler en 1987, trop âgée pour apparaître ainsi durant toute la cérémonie. Charles III, 74 ans, tenait à monter en selle devant son peuple aux côtés du prince Édouard, de son frère cadet et de son fils le prince William, le prince Andrew étant dispensé de participer au défilé. Trooping the Colour 2023, toutes les photos du premier défilé d'anniversaire de Charles III. George, Charlotte et Louis assortis en bleu, blanc, rouge. La famille de William a fait sensation dès son arrivée en calèche, accompagnée de la reine Camilla, en uniforme, la princesse Catherine, Kate, de Galles était tout sourire et resplendissante en vert pomme, couleur rappelant l'Irlande, étant elle-même colonel des Irish Guards. Les trois enfants, George, Charlotte et Louis, assis l'un à côté de l'autre dans la même calèche que leur mère et la reine, ont fait fondre le public dans leur tenue assortie, bleu marine, rouge et blanc, les couleurs du drapeau, pour les trois bambins. Le prince George avait revêtu son costume, Louis avait, lui, conservé son short de petit garçon assorti à sa cravate, tandis que Charlotte arborait les cheveux relevés comme au couronnement de son grand-père. Une jolie famille qui aurait rendu la reine Elisabeth II très fière si elle ne l'était pas déjà. Crédit photo, Backgrid UK.